Muy buenos días, hermanos. Dios nos permite una mañana más para poder escuchar la palabra, para poder abrir nuestros corazones y que esa palabra pueda integrarse en nosotros. Es muy necesario el tener un corazón abierto y dispuesto hacia la palabra, pero solamente Jesucristo puede hacer esto. Por eso podemos escuchar con atención la palabra, la cual Dios nos quiere dar directo para nuestros corazones. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar del himnario bautista, el himno número 444. Himno 444, Comprado por sangre de Cristo. Comprado por sangre de Cristo, con gozo al cielo yo voy, librado por gracia infinita, ya sé que su hijo yo soy. Lo sé, lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Soy libre de pena y culpa, su gozo él me hace sentir. Él llena de gracia mi alma, con él es tan dulce vivir. Lo sé, lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, lo sé, con Cristo al cielo yo voy. En Cristo yo siempre medito y nunca le puedo olvidar. Callar sus favores no quiero, a Cristo le voy a cantar. Lo sé, lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Yo sé que veré la hermosura del Rey que me vino a salvar. Ahora me guarda y me guía, y siempre me quiere ayudar. Lo sé, lo sé, Comprado por sangre de Cristo, con gozo al cielo yo voy, librado por gracia infinita, ya sé que su hijo yo soy. Jesucristo murió por nuestros pecados, derramando hasta la última gota. Y esa sangre preciosa es la que marca en nuestros corazones y nos hace hijos, ¿no? Hijos de Dios. Por esa sangre preciosa es que hemos recibido la salvación. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 284. Himno 284, La historia de Cristo diremos. La historia de Cristo diremos, que dará al mundo la luz, la paz y el perdón anunciamos, comprados en cruenta cruz, comprados en cruenta cruz. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo cantemos, melodías dulces cantad. Un tono alegre tendremos de Cristo en Navidad, de Cristo en Navidad. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo daremos al mortal que va sin su amor. Que Dios dio a su Hijo, diremos, y hallamos en él favor. Hallamos en él favor. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. A Jesús todos confesaremos, Él nos dio su gran salvación. Por Él al Señor dirigimos con fe toda oración, con fe toda oración. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo cantemos, melodías dulces cantad. Un tono alegre tendremos de Cristo en Navidad. La historia de Cristo daremos al mortal que va sin su amor. Que Dios dio a su Hijo, diremos, y hallamos en él favor. Son la segunda y tercera estrofa de este himno, ¿no? El himno 284, la historia de Cristo. Jesucristo vino a este mundo con una misión, con un objetivo, y es para poder darnos la salvación, para morir por nuestros pecados, para quitarnos ese peso el cual realmente nos aplastaba y en este mundo nos condenaba. Pero por Jesucristo hemos hallado la salvación, solamente por Él. Y es realmente Él quien es el que vive en nosotros y ya no nosotros. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 275. Himno 275, Lo debes compartir. Con una sola chispa se enciende un fuego y los de alrededor caliéntanse muy luego. Así es el amor de Dios, esto al experimentar, y este amor hay que esparcir, lo debes compartir. Las matas al brotar en bella primavera, las aves al cantar, las flores al abrirse, nos hablan del amor de Dios, y esto al experimentar, ya todos hay que lo debes compartir. Deseo para ti, mi amigo, este gozo. Confía en Dios así y hallarás reposo. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. Ese amor que Jesucristo tuvo por nosotros y murió en la cruz es lo que se debe de anunciar, el evangelio mismo y puro, de que Él sufrió, cargó nuestros pecados, nuestras enfermedades y los llevó a la cruz. Y de esa manera nos dio la salvación. Por Él somos justos, somos santos, somos perfectos, por ese amor incondicional el cual tuvo por nosotros. También así mandamos saludos a los hermanos que sintonizan mediante las redes sociales, mediante Facebook, YouTube y por otros medios también. Y pueden sintonizar la frecuencia de Misión Buenas Nuevas La Paz, Misión Buenas Nuevas Bolivia. También así compartir con otras personas y que estos también puedan recibir parte del evangelio, el cual compartimos cada día. Y también mandamos saludos a los hermanos que sintonizan también mediante la radio Jerusalén, la emisora la cual está a las 24 horas con nosotros. Y el evangelio también es compartido entre cada uno para poder escuchar y para poder alimentar el espíritu y crecer aún más. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 211. Himno 211, Tal como soy. Tal como soy de pecador, sin más confianza que tu amor, ya me llamas, vengo a ti, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy, buscando paz en mi desgracia y mal tenaz, conflicto grande siento en mí, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy me acogerás, perdón, alivio me darás, pues tu promesa ya creí, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy, tu compasión, vencido a toda oposición, ya pertenezco solo a ti, Cordero de Dios, heme aquí. Dios nos ama tal cual somos. Realmente nuestro corazón, aunque es rebelde, no quiere venir o escuchar, pero es Jesucristo el que es el humilde en nosotros. Es un ser que nos trae a este lugar y quiere darnos su paz y su amor. Por eso, por esa humildad, podemos estar aquí unidos los hermanos. Y también, como dice su palabra, cuán hermoso es que los hijos de Dios estemos aquí juntos, escuchando la palabra con un solo corazón y avanzando con su evangelio. También, ¿no?, a los hermanos que están llegando, también les pedimos puedan ocupar los asientos de adelante y para que los que también están aún continuando en llegar, ¿no?, están por venir, también puedan acomodarse, también apagar sus celulares y para que no interrumpan el momento de escuchar la prédica. Y así, de esa manera, avanzar con un corazón unido y firme, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 216. Himno 216, Es Jesús mi amante guía. Jesús es quien me guía, ¿cómo más podré temer? Dudaré de su porfía, si mi herencia en él tendré. Tierna paz. Suyo soy ya por la fe, en la lucha o el reposo, en la lucha o el reposo, en su amparo confiaré. Es Jesús mi amante guía, mi esperanza, mi solaz, mi consuelo es en el día, la noche grata paz, mi poder en la flaqueza, mi maná, mi libertad. Es mi amparo en la tristeza, suple mi necesidad. Es mi amparo en la tristeza, suple mi necesidad. Es Jesús mi amante guía, de mi ser consolación, de lo que antes carecía, Él me imparte en profusión. En la gloria me promete divinal seguridad. Él será mi brazo fuerte, guía por la eternidad. Él será mi brazo fuerte, guía por la eternidad. Jesucristo es quien nos guía constantemente, ¿no? Solamente debemos seguir esa guía la cual nos permite. Por eso también pone a los siervos para poder guiarnos, para poder compartir nuestros corazones, para entrar en comunión. Y también el dar el testimonio muy necesario para que también nuestro Padre pueda escuchar, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 412. Himno 412, Getsemaní. Una noche de luz, el divino Jesús fue al huerto de Getsemaní. Sus rodillas dobló y entonces oró a la sombra de olivos allí. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración de dolor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. Y la lucha fue tal que cargó dormidos Jesús les miró. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración de dolor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. Cante yo con loor al divino amor de Jesús que intercede por mí. Gloria siempre le doy y feliz vivo hoy por el siervo de Getsemaní. En tan grata quietud, en tan grata quietud, se escuchó la oración de dolor. Sea hoy en verdad hecha tu voluntad y no como yo quiero, Señor. Muy buenos días, hermanos. ¿Cómo están? ¿Están felices? Amén. Por favor, diga a su compañero que esté al lado que hoy día vamos a recibir la esperanza. Amén. Hoy día Dios nos va a bendecir, así que, por favor, exprésele a su compañero, ¿sí? Con un corazón agradecido, hoy Dios va a trabajar en nuestras vidas. Amén, hermanos. Amén, sí. Entonces voy al hermano Rubén, por favor, para que pueda pasar para orar. Buenos días, hermanos. Oremos. Padre, Señor, nuevamente nos permites reunirnos, Señor, acá para recibir tu palabra, Señor. Señor, te pido esta mañana, Señor, por el pastor, Señor, por los siervos, Señor, por el CLF que se está llevando en Estados Unidos, Señor. Viajaron muchos hermanos también a escuchar su palabra, Señor. Esta mañana queremos oír tu corazón, Señor, mediante el siervo, Señor. Dele mucha sabiduría, Señor, para poder transmitir su corazón, Padre. Así también los hermanos, Señor, que apresuren sus pasos los que están llegando, Padre. Y los nuevos jóvenes, personas que están viniendo, Señor, permítales que esa palabra trabaje en su corazón, en cada uno de nuestros hogares, Señor, para que con dicha y con alegría siempre podamos sobrellevar las dificultades, Señor, sin tener carga ni peso, Señor, solamente contigo, Padre, que nos abres las puertas de la maravilla y de la gloriosa vida que es tener la salvación y la vida eterna, Señor. Gracias te doy por esta mañana, Señor. Viviremos gozosos con tu palabra, Señor, porque esta palabra siempre nos alimenta y nunca nos va a dejar tener hambre, Señor. Gracias te doy por hoy día, Señor, por este día tan especial, y en tus manos encomendamos este culto, Señor, orando en el nombre de tu Hijo amado Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Por la gracia de Dios, ya los hermanos han viajado a los Estados Unidos, un grupo de hermanos que van a participar del CLF. Podemos orar, sí, por los hermanos que están viajando, y también ellos están recibiendo mucha bendición porque van a escuchar la palabra, ¿no? A través de su siervo, el pastor Oxupar. Amén, hermanos. Y de verdad esperamos hallar la gracia también más adelante y también preparar el corazón, hermanos, ¿sí? Entonces, en esta mañana, entre los hermanos, ¿quién quiere testificar? ¿Algún hermano desea glorificar el nombre de Dios? Adelante, hermano. Buenos días, hermanos. Y por la gracia de Dios, una vez más estamos aquí, ¿no? Y yo quería testificar un poquito. De verdad, nosotros sin la palabra de Dios ya no podemos vivir. Eso hay en mi corazón, ¿no? Porque ya hace 24 años creo que yo recibí la salvación, ya mucho tiempo, ¿no? Mucho tiempo. He pasado muchas aflicciones, he pasado también dificultades, también mucha bendición. Y de verdad que mi vida ha sido más bendición que maldición. Porque de verdad, aunque había aflicciones, Dios me sacaba de ese lugar, ¿no? Y de pasando así durante tanto tiempo, yo veía cuántos siervos ya pasaron por aquí, por la iglesia. Muchos. Y pasando el tiempo, muchos siervos también nos dejaron la palabra, ¿no? En nuestro corazón. Hay una palabra que me dejó un siervo que estaba en Chile, ¿no? Pastor King, ustedes deben conocer. Él me decía siempre: "Aunque haya dificultad en su vida, aunque tenga mucho problema, sea deuda, sea enfermedad, sea lo que sea, nunca deje la iglesia". Esa palabra se quedó en mi corazón. Aunque tengo muchas cosas, ¿no? Muchas cosas, mucha dificultad, a veces siempre tenemos. Pero hay una situación. Teniendo la iglesia, nosotros, ¿qué hacemos? Acudimos a Dios. Dios nos da su gracia, nos saca de esa aflicción. Pero si estando en el mundo, ¿cómo sería? Acudimos a los familiares, acudimos a amigos, así nomás. Entonces, ¿qué es lo que yo podía ver en mi vida? Teniendo dificultad, puedo acudir a la iglesia, puedo acudir a hermanos. Así está pasando. Hay un consejo de Dios, ¿no? Entonces yo puedo dar gracias. Podemos ver una parte, por favor, Primera de Samuel, capítulo 2. Voy a leer. Los hijos de Elí eran hombres impíos y no tenían conocimiento de Jehová. Ya aquí está saliendo, ¿no? Una parte muy, muy importante. Yo esta palabra compartía en la célula. Los hijos de Elí, dice. Aunque él era sacerdote, Elí, ¿verdad? Pero ¿cómo tenían que estar sus hijos? Tenían que escuchar la palabra de Dios. Pero ¿qué dice? Dios está diciendo, ¿no? Los hijos de Elí eran impíos, dice. Aunque vivían en el tabernáculo, ¿cómo eran sus hijos? Malos, malvados, ¿sí o no? Pero también habla acerca de Samuel. Samuel vivía con ellos en el tabernáculo. Aunque vivía él, fácilmente no podía contaminarse con los hijos de Elí. Los hijos de Elí vivían impíamente, dice. Entonces, ¿cómo era Samuel? Vivía delante de Dios. Entonces, esa parte muy importante para mi vida, ¿no? Para mi vida. Aunque yo estoy trabajando así, juntamente en un sindicato, yo veo muchas cosas feas. Ellos toman, hacen todo, a veces ya están borrachos, todo. Entonces yo veo, ¿no? Hasta se confunden de esposa, ¿sí o no? Cuando ya está mareado se confunden. Pero ¿qué pasa? Entonces yo opto en retirarme. Yo cumplo con mi obligación, entonces me retiro. Pero ahí puedo ver de verdad cómo Dios me cuida. Entonces, ¿yo qué tengo que hacer? Dar gracias a Dios por esta gran salvación que me dio. Yo no estoy diciendo que nosotros los justos no tenemos situación. Cada día hay situación, cada día. Pero hay una cosa, tiene que inclinarse a Dios, a la palabra de Dios. ¿Cuántas veces a mí se me dio en mi mente, ¿no? Salir de la iglesia. Justo cuando ya estoy saliendo, hermano Willy tiene que hacer esto, así. Hermano Willy tiene que hacer. Entonces, muchas veces Dios nos dice, ¿no? Te doy todo, todo. ¿Qué más necesitas? De verdad, muchas veces nosotros, ¿qué pedimos? Dinero. Dinero. Por eso Dios, ¿cómo es conmigo? Solamente me da hasta el tope, hasta donde yo necesito. Nada más. Si me diera más dinero, ¿cómo sería mi vida? Creo que saldría, ya no estaría aquí. Entonces, yo doy gracias a Dios de verdad. ¿Por qué? Porque mi familia está en la iglesia. También mi hermana de Potosí aún está participando, ¿no? Esa parte, muy agradecido a Dios. Ya nos dio todo. La salvación es lo mejor que nos dio. Yo daba gracias a Dios durante todos estos días, agradeciendo, ¿no?, que Dios me permite compartir el evangelio en el sindicato que estoy, aunque son borrachos, lo que sea, ¿no? Pero me escuchan, escuchan. Un día dijo pastor, ¿no? Lo más importante es que reciban la salvación. Eso es lo más importante. No miremos la apariencia, no miremos nada de ellos, sino que escuche el evangelio, que sea salvo. Por eso hay una promesa también, ¿no? Que Dios nos dice, tiene que compartir el evangelio, no hay otro trabajo para nosotros. Amén. No hay otro. No solamente es trabajar, comer, trabajar, comer. El evangelio es más importante. Por eso anteayer, donde yo vivo, falleció una persona. Esa persona, aunque nosotros hemos compartido el evangelio a sus familiares, pero no escuchan, no escuchan. Y cuando fallece, recién quiere escuchar. Ya se fue. Entonces nosotros tenemos que orar a Dios, pedir la gracia de Dios para que Dios nos permita compartir el evangelio. Eso es. No hay otra. Muchas veces podemos pensar, ¿no? Ah, de verdad. Un tiempo más nos dará Dios de vida. Allá en el cielo nos va a preguntar, ¿no? ¿Qué hicieron después de recibir la salvación? A cada uno de nosotros va a preguntar eso. ¿Qué hicieron? Por el evangelio, no por su vida, por el evangelio. Esa parte nosotros tenemos que tener aquí en el corazón, ¿no? ¿Cómo estamos viviendo delante de Dios? Yo no digo que estoy viviendo bien, sino yo también necesito la gracia de Dios, la misericordia de Dios. Uno que otro comparto, sí, porque Dios me da su gracia. Pero pasando estos días, hermanos, yo estaba viendo, ¿no? Oraba a Dios: "Señor, por favor, ¿cuándo nos va a dar un lugar así? Un lugar, necesitamos un lugar de verdad". Oremos, hermanos, a Dios por un lugar, porque ya es necesario. No podemos, ustedes muy bien ven, no cabemos ya aquí. Se llena. Entonces necesitamos sí o sí un lugar. Oremos, hermanos, unamos el corazón. Porque, ¿dónde vamos a ir? ¿Dónde vamos a ir? Si un día nos echa hermano Jaime de aquí, ¿qué hacemos? Tenemos que pensar. Todos somos parte de la iglesia, hermanos. Aunque muchas veces algún hermano dice: "No, así nomás", así dice, pero es parte de la iglesia. Yo el día viernes les decía, ¿no? Si de verdad somos parte de Cristo, somos parte del cuerpo, ya si esta mano se va a herir, ¿siente o no siente esta otra mano? Siente dolor, ¿sí o no? Entonces, sí o sí nosotros somos, no sé si seremos dedo o lo que sea, pero somos parte de la iglesia. Somos parte de Cristo. Aunque piense mal, aunque murmure, aunque es parte de la iglesia. ¿Qué tenemos que hacer? Juntos orar a Dios. De verdad. Porque un día decía, no, pastor, hace mucho, el que no quiere, que no venga ya. Así. Pero pensando bien, ¿dónde va a ir? El cuerpo de nosotros cada día, ¿no? No sé, al menos de algunos hermanos, tal vez también, ¿no? Domingo automáticamente ya quiere venir a la iglesia a escuchar la palabra de Dios. Martes, miércoles, así. Ya quiere venir. ¿Por qué? Porque entiende que necesita la palabra de Dios. Por eso yo doy gracias a Dios, aunque mi célula no, la célula de zona 8, estamos dos familias. Pero ¿qué miraba yo? Un día pastor me dijo: "No importa, serán muchos. Muchos serán", dice. Oraba, oraba. Antes estábamos dos, mi esposa, mi familia y su familia del hermano Nicolás. Ahora otra familia más se integró. ¿A quién agradecía? ¿A la familia o a Dios? A Dios. Dios va a hacer. Todo va a hacer. Entonces yo doy gracias de verdad. ¿Por qué? Por mi vida. Porque Dios está encaminando, ¿no? Ahora yo también no, que pensaba salir de la iglesia, ya voy a salir otra vez, ya no tengo cargo, así. Así pensaba. Usted va a estar en la directiva, así me dijo. ¿Puedo salir? Ya no puedo salir. Entonces, por eso Dios cada pensamiento, cada momento mira nuestra vida. Es una gracia que Dios nos tenga aquí a nosotros en la iglesia, hermanos. De verdad, es una gran bendición que nosotros podamos llegar a la iglesia. Por eso oremos por los siervos, oremos por cada hermano, por cada hermana. Muchas gracias. Hasta aquí quería testificar. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Voy a invitar, por favor, al grupo Canto de Esperanza. Mientras el grupo va pasando aquí al escenario. Ah, ¿quiere testificar la hermana? Por favor, puede pasar. Sí. Buen días, hermanitos. Buen días, hermanas. Yo doy gracias al Señor porque me ha hecho llegar. Yo quiero venir. Allá no puedo. Aquí nomás yo quisiera venir todos los domingos. Me desespero en las mañanas domingo. No me interesa nada. Solamente quiero llegar. Por eso ahora estoy, gracias a Dios, estoy bien, hermanos. Yo tengo 87 años, pero escucho bien, camino bien. Dios nomás me ayuda, hermanos, hermanas. Ustedes también sigan al Señor. Años yo estoy con el Señor bien acostumbrado. No puedo irme a ningún lado. Dios me mantiene, Dios me ayuda. Por eso doy gracias, muchas gracias al Señor Jesús. Eso sería, hermanos, hermanas. Gracias, hermano. Sí, muchas gracias a la hermana Salomé, ¿sí? Una hermana muy especial aquí en la iglesia, amén. Nos está acompañando todo este tiempo y de verdad es para glorificar el nombre de Dios, amén. Y quiero pedir aquí a todos los hermanos que están en la parte de atrás, por favor, aquí hay mucho espacio disponible, ¿sí? Ustedes saben que este lugar es muy pequeño, ¿cierto? Quisiera pedir a todos los que están atrás, por favor, que puedan ocupar estos espacios, porque luego se empieza a llenar y es muy incómodo que los hermanos lleguen y entren a estos lugares y interrumpe lo que es la prédica, ¿sí? Por favor, entre los hermanos, preparar su corazón, ¿no? Preparar también este tiempo que es tan especial, especialmente porque el tiempo del mensaje es tan importante y ante cualquier movimiento, pues distrae. Por eso, hermanos, quiero evitar esa parte. Amén. También quiero pedirles, ustedes tienen su celular, ¿cierto? Desde ahora, por favor, pueden poner en modo silencio, modo vibrador. Es bien importante esta parte, hermanos. Y también en el tiempo de las presentaciones, si entre los hermanos desean tal vez comprar algo o ir al baño y lugares así, por favor lo pueden hacer, pero tratemos de evitar de movernos en la prédica. Amén, hermanos. Porque en la prédica, ¿quién va a hablar a nuestro corazón, hermanos? Dios va a hablar. Por eso es bien importante desde ahora preparar nuestro corazón, hermanos, ¿sí? También quiero extender a los hermanos que están en las redes sociales, Facebook, ¿no? Y otras más, que vengan aquí a la iglesia. Quiero extenderles esta invitación y que sean parte, ¿no?, de los servicios dominicales de invitación total. Entonces, ahora vamos a escuchar las presentaciones del grupo Canto de Esperanza. Nos van a interpretar dos alabanzas, ¿sí? El precio de tu sangre y Tu decisión. Vamos a recibirlos, por favor, con fuertes aplausos. El amor es sufrido, el amor es benigno, el amor no tiene envidia, no es jactancioso, no se envanece, no es indecoroso. No busca lo suyo, no se irrita, no guarda rencor, no guarda injusticia. Todo lo sufre, todo lo cree, todo lo espera. El amor es sufrido, el amor es benigno, el amor no tiene envidia, no es jactancioso, no se envanece, no es indecoroso. No busca lo suyo, no se irrita, no guarda rencor, no goza injusticia, mas goza verdad. Todo lo sufre, todo lo cree, todo lo espera. días, hermanos. En esta mañana damos gracias a Dios, porque Dios nos da la vida, Dios nos da todo, absolutamente todo. Hasta las situaciones difíciles, Dios pone. Entonces, en esta mañana quiero agradecer a Dios, porque aquí nuestro hermano Leonardo, que es el percusionista del grupo, tuvo un accidente en el trabajo. Casi ha perdido la vida. Pero Dios cuida, Dios protege, Dios es fiel. Por eso alabamos a Dios. Nos hemos perdido dos semanas, no hemos alabado a Dios por situaciones diferentes, pero Dios hace posible que hoy estemos. No merecemos estar aquí, pero por el amor, la misericordia de su Hijo Jesucristo, podemos alabar al Señor. Y la segunda alabanza titula "Nunca me abandonará". Dios nunca abandona. Por eso nuestro hermano Leonardo está con nosotros y agradecemos a Dios por la vida, por el cuidado que nos da. Solo ha sido un corte, ¿no? Hubiese sido peor, pero Dios cuida. Amén. Sí, muchas gracias al grupo Canto de Esperanza por las alabanzas. Una vez más vamos a dar, por favor, fuertes aplausos. ¿Y cómo escucharon, hermanos? ¿Está bien? ¿Alabaron? Amén. ¿Quieren escuchar más? Sí, vamos a preparar, ¿sí? Concierto, ¿está bien? Con el grupo Canto. Vamos a invitar también a ministerios de alabanzas y así hacer algo, una actividad bonita, dinámica. ¿Qué les parece? Y ustedes también pueden invitar a sus familiares, ¿sí? Para que el pastor también pueda compartir. Amén. Vamos a orar a Dios para que Dios dé la gracia. Sí, este tiempo, por la gracia de Dios, está, ¿no? Iniciando el CLF. Como les he mencionado, esta mañana ya han salido un grupo de hermanos y algunos jóvenes en dirección ya a los Estados Unidos, ¿sí? Podemos orar a Dios para que Dios les permita pasar un tiempo agradable. Ustedes saben que estando en el CLF allá en los Estados Unidos, ellos van a tener la oportunidad de visitar algunos estados, conocer algunos lugares muy famosos que tal vez solo se han visto en películas, ¿cierto? Pero por la gracia de Dios, en esos lugares tenemos la iglesia, la misión. Entonces los hermanos pueden visitar, conocer la iglesia, hacer también un poco de turismo y tantas cosas, hermanos. Por eso, en la siguiente oportunidad, aprovechen, ¿sí? Hallando la gracia delante de Dios, preparen también la documentación, su tiempo, que Dios les dé la gracia para poder participar. El pastor Oxupar, por la gracia de Dios, llega hasta los Estados Unidos y va a compartir el evangelio con muchos pastores que van a visitar de diferentes países y pastores que están en los Estados Unidos. Por eso, hermanos, oremos a Dios. Amén. Ahora sí. Entonces, ahora se viene la presentación de los más pequeños aquí en la iglesia. Como ustedes saben, nosotros tenemos la Escuela Bíblica Soñadores. Todos los domingos también ellos tienen sus reuniones, ¿cierto? Entonces ellos también hacen mímicas, comparten el evangelio, las maestras también están, ¿no?, trabajando con los niños, ¿sí? Les invito aquí a los hermanos, no sé si entre los hermanos quisieran ser maestras, ¿qué les parece? ¿Se animan, hermanos? Entonces, por favor, ahí atrás justamente está la hermana Carmen, exprésenle, ¿sí? Para que ella también los considere y ustedes también puedan formar parte del grupo de Escuela Bíblica Soñadores. Los niños nos van a cantar una alabanza que se llama Todos deben conocer. Vamos a recibirlos, por favor, con fuertes aplausos. Todos deben conocer, todos deben conocer, todos deben conocer quién es Jesús. Es el lirio de los valles, es la estrella brillante. Sí, muchas gracias. Una vez más, fuertes aplausos, por favor. Voy a invitar ahora al coro Nueva Alegría, por favor, para que pueda ir pasando aquí al escenario, puedan ir tomando las posiciones. Y una vez más, hermanos, por la gracia de Dios, hoy Dios nos permite escuchar la palabra. Amén. Recientemente, hace unos días, hace un mes prácticamente, ¿no? Ha finalizado el encuentro mundial en Sucre, ¿cierto? ¿Recuerdan? Un gran encuentro mundial donde el pastor Oxupar visitó Bolivia, por la gracia de Dios, ¿sí? Y muchos hermanos participaron, muchos voluntarios nos han acompañado. Por eso les pedimos, hermanos, su gracia, su misericordia, porque de verdad hay mucho trabajo que realizar aquí en Bolivia. Amén, hermanos. Entonces el coro Nueva Alegría nos va a cantar dos alabanzas. El himno número 27, Soy feliz porque soy de Cristo. El himno número 23, Dulces melodías cantaré. Entonces, todos juntos, con un solo corazón, hermanos, vamos a cantar junto con el coro Nueva Alegría. Amén. ¿Trajeron sus himnarios? Creo que no, ¿cierto? Pero de todas maneras vamos a proyectar la letra. Así que, por favor, leyendo la letra junto con el coro, vamos a alabar y glorificar el nombre de Dios. Amén. Vamos a dar fuertes aplausos, por favor. Sí, muchas gracias al coro Nueva Alegría por las alabanzas que hemos cantado. Ahora, hermanos, quiero mostrarles un video antes de escuchar la prédica, antes de invitar al pastor. Este video, que lleva por título "Creamos en Jesús, quien nos hizo limpios del pecado". Este video es del pastor Oxupar. ¿Por qué queremos mostrar este video? Porque en el mes de mayo se viene la campaña evangelística en Corea del Sur con el pastor Oxupar. También vamos a tratar de transmitirlo acá y compartir los enlaces. Y si hay la oportunidad también, los hermanos que quieren, pues se animan y pueden también participar. Amén. Vamos a ver este video, por favor. Vamos a apagar, por favor, las luces. Adelante con el video. 여러분, 내 죄를 못 씻은 예수를 믿지 말고 내 죄를 씻은 예수님을 믿읍시다. 우리가 죄인으로 있는 예수를 믿지 말고 우리를 죄에서 깨끗게 하신 예수를 믿읍시다. 하나님은 인간을 믿을 수가 없어요. 인간 또 실수하고 죄짓고 실수하고 죄지으니까 믿을 수 있는 분은 예수님 한 분밖에 없어요. 그래서 예수님을 대표 선수로 보내서 그 선수가 1등하면 금메달이 우리 거 되듯이 그 예수님이 잘하면 죄가 저절로 씻어지도록 그런 법을 만들었습니다. 내가 그들의 죄악을 사하고 다시는 그 죄를 기억지 아니하리라. 여호와의 말이니라. 새 언약, 새 법은 내가 잘하고 못하고 아무 상관이 없고 대표 선수 예수님이 잘하면 하늘나라 갈 수 있도록 된 이 법입니다. 하늘나라 그 어디에도 우리 죄의 기록이 남아있지 않습니다. 첫 번째로 하나님의 마음에도 우리 죄의 기록이 없습니다. 그래서 하나님은 우리 죄를 기억지 아니한다 그랬어요. 여러분의 마음에는 죄의 기록이 있을 겁니다. 그것은 뭘로 제하느냐? 믿음으로 제하는 것입니다. 내 마음에 죄를 지은 건 사실이지만 이 죄도 예수님 십자가에 씻어졌어, 이렇게 믿을 때 여러분 마음에 있는 죄의 기록이 지워지는 것입니다. 믿습니까? 여러분, 내 죄를 못 씻은 예수를 믿지 말고 내 죄를 씻은 예수님을 믿읍시다. 우리가 죄인으로 있는 예수를 믿지 말고 우리를 죄에서 깨끗게 하신 예수를 믿읍시다. Espero que hayan podido leer. Es un mensaje muy profundo, ¿cierto? Que explica a detalle lo que ha hecho nuestro Señor Jesucristo. Amén. Entonces, en esta mañana, hermanos, voy a invitar a Rubén, todos juntos, ¿sí? Abriendo nuestro corazón con nuestras Biblias, vamos a escuchar la palabra. Amén, hermanos. Dios en esta mañana va a trabajar grandemente en nuestro corazón, hermanos. Vamos a recibir al pastor Rubén. Kamisakisipktas aka horasana, hermanonaka. Walikisipktati. Chharawasti Tatitun arupa ullarapxarakiñäni. Thaqtapxama qillqata, Romanos qillqat thaqtapxam. Machaq Testamentonki Romanos qillqata, 6 jalja. Katupxtati. T'aqa 15-nita nayraqataruwa ullarapxarakiñäni. Kunaraki jichhasti Diosana khuyapayasiñaparu ukaxa, leyisti janirakiwa jiwasaru kuna munasiñänichisa ukaxa, juchi juk'amp luraskañataki janiwa kunakipansa. Jumanakax wal yatipxtaxa, kunjamatixa mä esclavoxa mä patronaru sirviñataki katuyasi ukaxa, patronaparuxa ist'añapawa. Ukhamarakiwa maynixa juchar katuyapxi ukaxa, jucharusti ist'añapawa. Ukatsti jiwañarurakiwa api. Uka sipana khitinakatixa Diosar katuyaski ukanakasti chiqa kankañan sarnaqapxaraki. Katuyasi ukampis nayaxa Diosaruxa yuspagartwa jumanakan uka juchan esclavonat misthuñapatax layku. Chuymanakampampi Diosaru iyawsapxama, kuntix yatichapktamxa jumanakax katuqapxam ukharu. Juchat qhispiyasiña jichhaxa manqhapxtawa chiqa sarnaqaña sirviñataki. Jichhasti taqini amuyapxarakima parlata, jumanakasti taqi kuntix parlapkta ukxa janiwa amuyapktati. Jumanakaxa nayraqapachaxa q'añu kankañaruwa, ukhamaraki ñanqha lurañanakaruwa janchimanakaxa luqtatäna. Jichhasti Diosaru janchimanakxa luqtasipxam, chiqa kankañaru ukhamaraki Diosataki q'uma jakañataki. Kunapachatix jumanakaxa juchan esclavowapkta ukapachaxa janiwa chiqa kankaña Diosaru jakaña Cristo Jesusa Tatitusana. Pastorasti janipi akankarakiti, jan ukasti jupaxa sararakiwa Estados Unidos markaru. Ukhamaraki yaqhip hermanonak, hermananakas uñjaptatix, jupanakax sarasipkarakipi kunatixa Estados Unidos markaruwa. Kunatixa uka CLF utjkani jall uka tuqiruwa jupanakaxa sarasipkaraki. Wali suma kusisiñarakiwa jupanakata, ¿janicha? Aka Bolivia iglesiat jupanakax representante sarapkaspa ukhamarakiwa. Yaqhipanaka inasa mayt'asis sarapxarakchi, janis inas aysax pasaje utjkarakchi. Jupanakasti visa nayraqata jupanakaxa katuqapxañapänwa. Jan visanïpkaspasti jupanaka janipi mantañ puyirkarakispati uka markaruxa. Uka visa ukasti, uka jupanakaxa, uka katuqxastasti, uka pasajempi jupanakaxa sarapxaraki. Kuna horasatixa, uka seminario Marlinixa, jupa wali kusisitaraki. Naya sarañaxäna. Janiw, naya inas jan sum Tatitur thaqs ukat naxa, jani fáciläkarakit janicha. Ukhamaraki aka foto uñjatasa aka hermanonakatsti. Ukat nayax, jupanakax sarapxarakisa, wali jupanakaxa, janipi jupanakatsi mayapkarakiti, jupanakasti sarapxiwa. Uka jupanakat thaqtapxi Tatituru, uka Tatitusti jupanakaru khuyapt'ayarakiwa, taqi chuymampi. Jupanaka wali sum uksaru sarapxarakpan. Tatitu jupanakaruxa cuidarakpan. Jupanakamp ukham aruskipasipkarakiyäta. Tatitusti jiwasanakaruxa qhispiyarakistuwa nayraqata. Jiwasanakasti qhispiyatäxtan ukasti. Jiwasanakasti kunjamiti Tatitun jakañäki, uka jiwasanakaxa ukham jakañasarakipï. Khitis a ver jakaspa ukham. Khititix uk jakaspaxa, khititixa qhispiyatäki uka. Kunatixa uñt'atäki justo uka. Tatitun arupankam sisa, khititix justükixa, ukaxa jupaxa iyawsañ tuqiwa jakañapa Tatituna. Jumanaka jiskt'asipxaraktati kunapachasa. Kunatsa nayaxa, kunatsa akanan taykaxax naru. Suma qurinak katuñatakiti. Kawkhankis uka jiwasan propósitosax. Utjarakiwa. Kawjankisa, Tatitun arupankipi chiqpach arunaka. Thaqtañäni. San Lucas qillqata thaqtapxam. Jalja 12. San Lucas qillqata, jalja 12. T'aqa 13. Ukat 13-na ullarapxarakiñäni kamsisa. Jaqinakat mayni Jesusar sarakinwa: Yatichiri, kunatix herenciax nayaru wakt'kitu uk churitpan, sarapitay jilaxaru sasa. Jesusax juparux sänwa: Jaqi, khitis jumanakaru juysata jan ukax jaljirita uchitu sasa. Ukhamaraki. Kamsaskis aka arunxa. Pä jilapurawa nuwasiskaraki, ch'axwaskaraki, kunatixa uraqi awkipax jaytkatayna, kunatix herenciajama jall uka. Jilïr jilapasti, jan uka sullkächi. Kawkir aljki, ukachi inas sullkäki ukachi. Aljasasti. Janipï churañ munxarakitix jupan kunatixa herenciapäki uka, jani churañ munkarakiti. Qalltat wali sum aljañäni sixaya. Jumax aljam sixaya. Ukat jiwasax aljasiñäni sas. Ukat aljasasti. Jupanakax aljasiñ munit, janich aljasiñ muni, janipï munkarakitix. Uka sullka jilapasti. Inasa yaqha markan jakchïna. Inasa jilïr jilapax kirasirakchi, kunatix jakkapkäna ukhar. Aljasin inasa jana wiskarakchit sullkaru. Sullkax purinchi ukat kamsisa. Na yatiraktpï jumax aljarakitätasa awkisan uraqipxä sas. Jiwasax chhik chhik aljasiñächix, nar kunatix aljta ukat narux churxarakitay ukax chikatax nankchixay sasa. Jilïr jilapasti. Jupax q'alpï uk tukuntxarakitaynax. Jan ukax yaqha kusasanakar inas jupaxa uchañ munarakchïna. Ukhamawa ch'axwañax qalltaraki. Kunawsaru mas churxitätasti sas. Jilïr jilapasti. Jupax colerasxarakiwa. Jupax tuqintxakirakiwa. Kunats jumar churañ. Jumati uñjta, jumach aljtaxa. Ch'amapï aljañaxa uka uraqixa. Nax tiempoxasa, jan walt'äwinakasa. Apinasa nax aljaskta. Kunats jumar nax churäma. Kamisarakist jila, jupasax aljasiñäniw saraktansa. Ukham ch'axwasipkarakïn, janipï jupax churañ munkarakitixa. Kunas problemaxa. Kunas jan walipacha. Kunatixa jupaxa qullq muni ukata. Akan mistki ukax kunasa. Ukhamarakixay aka mundon utjixa nicha. Uka familianakan ukhamaxaya. Kunats jupanaka nayraqat ch'axwixa. Awkip taykapajiwix ukat wawanakax kunats sint ch'axwixa. Kunatixa tata awki jaytki ukanaka. Awkim taykampi jaytki ukanakat nuwasipxarak janicha. Kuna isipanakachi. Kuna mä k'a qullq inas imasirakchin, wankur ukat, ukat kun ch'axwapx jupanakax inas nuwasipx ukhamawa. Aka nuwasiwisti utjarakinpi aka khaya tiempona. Jupanakax ch'axwapxarakïnwa. Jilïr jilaw janiw churkämat sixaya. Demandaskitay, janiw churkämati. Janiw kuna jamás ukax solucionañjamäxarakiti. Khitirus jupanakax sarapxara. Jesús nayraxaru sarapxarakïna. Jesucristox inas jilïr jilaxar inas jupax kutt'ayichitan sasall ukham jupax amuyarakïn. Ukhamax jutapxar. Jumax parlxayarapitaya, jan uka chachaxaru, yuqaxaru, jani cambiañ munkiti, arxayt'ayarapitay sas. Jan ist'ki Tatitun arupas, jupast kunjamarakispasti. Jesucristox kamsänsa. Jesusax juparuxa sänwa: Jaqi, khitis jumanakaruxa juysata jan ukaxa jaljiritsa uchituxa sasa. Khitis jumanakar sapxtam nayax juysat uchatät ukxa. Khitis jumanakar sapxtam nayax jutt uka, aka mundur jutxa. Na uka jumana, uka aka mundun ukana khitis ukaru lurir juti, si sapxtama. Jumax inas ukanak soluciont'is maytata sas. Janiw nax ukar jutkti, jan ukax nayax juttwa, nax almamanakat jutta. Tatitux khithaniwa yuqaparu, janiwa Tatitux khithankiti yuqaparuxa, kunatix aka uraqin jan walt'äwinak solucioniñ, jan ukasti, kunatixa jiwasana chuymasiñ, kunatixa almasaki ukaruwa khithaniraki, wiñay jakaña uka. Aka pä jilapurasti, janipï nan uka jan walt'äwixapï nayraqatax, qullqixaxay nayrächixa. Ukat solucionasxan ukasti, nax uka resina juparux sirviskarakix sas. Khitis jumar sistam nayax juysät sasa. Janiw nax ukar jutkti. Mä jumanakaru arunak arxayapxäma. 15. Ukhamarakiwa säna, amuyapxam. Jumanakasti taqi kunsa munañatxa jaqin jakañapatsa, janiwa kunatixa utjkarakiti uka walja yänakata, jan ukasti kunatix jupan utjki uka. Janiwa jaqin jakäwipaxa utjkiti, aka mundun jakiri, jupanakax wali ocupatäskarakiw. Tiempo pirtisipki, jupanakas enemigopxarakiwa, jupanakpachpa. Kunatix jan wali cosasanak aka mundun utjki ukanakata. Jan jumanakax ukat ch'axwapkamti. Kunatsa. Jaqin jakäwipasti, jiwasan jakäwisasti. Janiw ukakiti jiwasan jakäwisaxa. Kunatsa, entonces, kunatarakispasti si jupaxa. Qullqimpiw nayaxa, qullqimpi nayax kusisitayaxa. Ukas mara tukirakiwa. Juman jakäwimasti, janiw aka mundunkiti. Alaxpacha markankarakiwa, juman jakäwimaxa. Khitirus uk arxayaski, jiwasanakaruwa uk parlxayaskarakstu. Khitinakatixa nuwasiski, kunatix uraqinaka, kuntix awkitaykaxaytki ukan, ukxa apanukupxa maysaru. Ukar jupanakax chuymapax ukaru wayusiskarak. Tatitun iyawsañap jiwasax katuqañasawa khuyapt'ayasiñapa. Ukhampi akan parlaskarakix. Janiwa uka chuymapaxa, uka aka uraqir wayusiñapäkiti, uka yänak tuqixa. Ukat jupanakarux sarakïnwa. Uka mä jaqin, mä qamir jaqin uka kunatix utjäwinak yänakpaxa, walpisa sartarakitayna. Janiw nayax kamacharakis kawjarura aka yänak imasti. Ak kunjamsa aka chachax wali juk'aki jan ukax walj jupanak, waljpin jupaxa katuqarakitayna. Jupan kunatix qullqinak taqi, quris, qullqis, hasta aliqapina jilarxarakitayn jupanxa. Janiwa jupax yatxit kunjams uk luraña, kawkhar uchañsa puyirxarakiti. Uka jaqitpi parlaskarakix. Janiw nayat kawkhar imañsa aka achunakxa. Jupax kunjams lup'iskaraki, kuns luraxsis jupax. Akat nayax kunatixa utjkiti ukanaka, yaqhanakar churä. Ukanaka achunak ukharuxa, juparu jaytaraki sasa. Jisk'akixiw naya kawkhantix imaskayät ukaxa sipï jupax. Kuns lura. Taqpach tiempopa, kunatixa, ukaru jupaxa wayusiraki, qullqinak qurinak, ukan kamacharaki kunjamra uñjä sasa. Kuns luraxa. Kawkharus juchaxa, khitirus churiris, kawkharus juk'amp juk'amp nayax jiltayax sasa jupax, wal ukanakaki amuyaskaraki. Janipï chuymapan utjkarakitix Tatituxa. Janiwa, Tatitu naw churitu sasa uka. Tatitu nar bendecirakitu. Kuna propósitompis nayar churpachitu sasa. Janipï ukham amuykiti. Jan ukasti jupax kamsansa, akax nayankiwa, imañaxawa, akuyrañaxawa. Juk'amp juk'amp jiltayañaxawa aka yänak sasa. Ukanarux siruchitanixay sasa jupax. Ukhampi amuyarakit. Tatitu jupar kamsisa. 99 kamsisa. Taqpachaniwa ullarapxarakiñäni. Ukasti sarakïnwa walja yänakax jichhaxa utjitu. Walja maranakat imata ukatsti samarasi, manq'asi, umasi, kusisiraki sasa. Jupax kunjams amuyänxa, ukhamarakïnpï nan jakäwixana. Nayax walganaxa, nax estudiarakiwa, profesionanakampi, qullqinirakiyawa, como juk'amp juk'amp nax ahorra ukatsti, manq'asi, umasi, isisi, ukhamsa. Ukaxay aka mundon jaqinakan munañapax ukächixay. Wali sumjamaxaya, wali sumjamaxaya, wali sumjamapï ukham amuyax. Kamsis Tatitux. 20 kamsis, kamsis Tatitux. Diosasti juparux siwa. Pisi amuyt'an jaqi, jichhaxa. Kunjamarak jupasti jan amuyt'an jaqispasti. Jupa wali sumäqi, kamisara ukhamaspis, jiwasan uñtäwisatakix wali ch'iki jaqjamax. Taykanaka kamsapxaspas. Wawaxax wali ch'ikirakiwa, jupax wali ch'ikit ukham yänanakix, Tatitu kamsisa. Jupasti jan amuyt'ani, pisi amuyt'an jaqi, kunats uksi. Kunata? Uñjatañan. Jichha arumawa jiwxäta. Kamsis, kamsis Tatitu aka arumpixa. Jichhaxa arumawa jiwäta. Jichharma, kuna infarto sumar churätam ikiñansti? Charmansti, jiwätasti? Uka yänakamasti, uka kuntix lurkta ukasti. Jan kuni familiapampis, khitimpis uk, janiw ni khitimpisa uka sum jumaxa. Uka inakiw muntunjaraktax. Familiamsa jumaxa abandonawayta, sartaw extranjeror, jumax ak phuqharaktawa. Kuntaki. Jichharma jiwaña jutaspasti, jiwxasma ukasti. Khitinkanis uka yänakamax. Tatitux sirpi. Pisi amuyt'an jaqi. Jichha arumawa jiwxäta. Kuntix imaskta ukasti. Khitinkarakini sasa. Janipï na ukx amuykatätixa. Janiw ukx amuykiti. Janiw khitis amuykiti. Narusti juk'amp juk'amp jiltañaxawa sixaya. Aka juk'amp juk'amp jiltayasinsti thaqhañaxarakiw uka mä depositonak. Jumax luram siwa. Jumasti amuyt'asirakimay. Jakäwisasti juk'akirakiwa. Jiwasan jakäwisasti mayt'atakirakiwa. Mä regaljamakiwa jiwasataki. Juk'akiwa. Amén, hermanos. Ukatpï, jumax kunatsa, kunjamat sum jakasma. Quri jumax wakiyama. Tatitun alaxpach markana. 11 kamsis. Ukhamawa lurasi jupataki taqi kunsa qimpixa, ukatsa Diosaru nayraqatanxa janiwa kunakisa. Aka janchinsti, janchin jupax taqikunpi jupax uka kunatix qurinakski uk jupax yänarakix. 50, 60, 7, 8, ukhakam jiwax ukat jani kun jupa apaskiti, kirasqanichu ukax. Mä uruna Brasil mark saraskarakiyäta. Uka campamento uksan utjarakïna. Nayax uka kunatixa thakhinjama wali sumapi uka quqanakasa, wali suma thakhix. Khitinakas sarapta uksar, wali sumapi thakhix. Akha sumarakisa. Na walja jaka munirist aka mundunsti, aka suma quqan, aka suma paisajenak nax sum uñjayirista, waljamar jakiristi sas. Akas Tatitun jardinapjamarakisa. Khitirak akham wali sum uka quqanak ucharpachasa. Wali sumapinisti sasa nax muspart'arakta. Ukhampi nax saraskarakiyäta. Kunatixa uka mä pensamientonar purinirakitu. Uka taqpachasti kirasikirakiw. Umasti pasxarakitaw. Aka mundosti kirasiniwa. Jiwasasti maysaruw sarañäni. Yaqha jinisina utjarakini, ukanakapi jupanaka. Na amuyarakiyätpi. Chiqapini ukax. Tatitutak mä jisk'itakirakiw. Jisk'itakiw. Tatitusti jiwastak wakiya. Juk'amp jach'a munt jiwastak wakiya. Alaxpach marka jiwasataki, amén. Alaxpacha marka. Wiñay jakaña, wiñayatakiwa jakañäni Tatitumpi. Amén. Uka nar chuymaxaruxa jarjarakitäna. Ayna uyajirist uksarak saru, akha suma entonces uñjirist. Jisk'itaki ukaxsa na Tatitu uñacht'ayaraki. Juk'ampi suma, juk'ampi jila jila. Uka mä jisk'itak uñjta ukatsa ukamp, juk'amp wali suma, wiñay jakaña. Juk'amp kusisiña suma. Jani kuna sumit utjkiti. Tatitumpi, Tatitump jakaña. Tatitun sirvipanaka, apostolunakampi, profetanakampi, khitinaka hermano qhispiyata ukanakampi. Kusisitawa ukan jakarakiñäni. Ukawa chiqpacha. Ukapi jiwasan chiqpacha. Ukapi mundo jupaxa mä uk khuyiñapax. Tatitusti ukarupi apañ munarakstux, kunatix alaxpacharu. Janiw aka mundo. Janiw uka mundo física, uka materialista ukakiti. Aka uraq terrenal ukakarakiti. Mä mundo. Ukasti alaxpach marka. Qullan ajayu. Wiñay jakaña. Ukatakiwa puriñatakixa. Tatitusti kunatixa wachtat jiwasax yusiña. Jiwasasti katuqañasa. Ukataki Tatitux apanirakstu. Amén, hermanos. Kunjams maynix, kunjams maynix qhispiyasi. Taqtañäni San Juan qillqata. San Juan jalja 8. T'aqa 10. Ukatsti Jesusax sayt'asinxa, janiwa khitirus uñjkänti, jan ukasti uka warmirus saparukiwa uñjäna, ukatsti sarakïna: Warmi, kawkinkis juchanchirinakamaxa, janit khitis juchanchktam sasa. Warmisti sarakïna: Janiwa khitisa, Tata, sasa. Jesusasti ukxarux sarakïna: Ukhamaxa janiwa nayaxa juchanchksmati, jichhaxa sarxama, janiraki juk'amp juch luramti sasa. Ukapi aka mundun jakäwisax. Aka warmisti jikisirakïnwa Tatitumpi. Kunjamas kansupaxa. Kunjams Tatitux wakiyan aka jikisiñapataki Jesusampi. Uka ar ist'añataki. Warmi, janiw nayas juchañchksmati. Kamsañch muni. Jumasti liwrïtawa. Jumax qhispiyatätawa. Nayaw jucham q'ipxaruskta. Nayaw juman qhispiyirimäta. Uk, jan ist'kän ukhasti. Kunas pasan juparu? Jupax juchañchasïnwa. Jupasti jan walt'aw lurarakïna. Amuyarakiña. Jan juchañchaskasapan ukhasti. Jupatix jan kun, jan wal lurasapan ukhasti. Kamsis uka paqallqu, uka mandamientopaxa juchañcharakïna. Khititix adulterio lurkän ukaxa, Moisés leypansti, qalamp k'upjasawa, uka warminakaru jiwayañataki. Warminakakïpachati. Chachanakar ukhamaraki. Chachanak warminaka. Moisés leypas khititix uka mandamiento jan phuqkän ukax, jupanakasti qalan k'upjatawa jiwañap sasa. Ukaw pasaraki. Janitix uka paskasapana. Janiwa jupaxa Jesucristompi jikiskasapänti. Ukat nayraqat Tatitux khitan apayanirakïna, kunatixa 10 mandamiento uñt'ktan uka. Kuna propósitompis. Jiwasa phuqañasataki, jan ukax kuntakicha. Kuntakis apayanpachistu. Jiwasanakasti ukampi amuyasiñataki, jan ukax phuqhañataki. Kunjama. Nax phuqhañatakipachach saskayäta. Suma jaqiñataki. Kuntakis uka ley apayanstu. Kuntix jiwasaxa juchañchasiñasataki. Uka chuymasaru puriniñapa jiwaña. Kuna jan walt'awi jucha chuymasar puriniñapataki. Tatitun juicio puriniñapataki. Ukatwa, uka jaqisti pasxarakispawa. Katuqarakispawa. Jupasti jikisirakispawa Jesusampi. Uka jaqisti, uka ley paskasasti, Jesucristompi jikis ukasti. Uka hermano, hermanasa. Jupasti sum uk katuqarakïna. Jan uka kunatix jan walt'aw purkan jakäwiparu, jan infierno purkasa. Janiwa jupaxa sum katuqkaspati. Aka iglesians pä hermano kastaraki utjaraki, waynaka religiosos. Khiti hermanonak chiqpachaki ukanaka. Mä fundamento. Uka jakäwipana. Jupasti amuyrakispawa. Jupax sirvirakispawa. Tatitutak jakañ munarakispa. Yaqhipana, jan jupanaka, ¿por qué chuymapar purki jiwaña, jiwaña? Bueno, wali juk'a, kuyapana. Kunaskchix, siwa. Qhanañchañaw sarakis khitirus. Nax salvoxtxay. Waliki ukax sas. Ukhama jakaraki. Jupasti facilakraka. Ukatpï aka corriente ukampiwa, jupax uksarukiwa. Khitis uka atipaspax. Khititixa. Kunatix juicio Tatitu purki uka. Ukhamaw. Aka warmir ukhamaraki puriskana. Sapxarakiwa. Ukatsti Jesusarux sapxänwa, yatichiri, aka warmixa wachuqa jucha luriri katjapta. Moisesan leypansti yatiwipanxa aka kasta warminakax qalampi k'upjasa jiwayam sarakiw. Jumax kamstasa sas. Aka warmi uk ist'aski, ukhas. Ukkhaw jupan chuymaparusti jiwañaw purxarakïna. Kunatixa uka p'inqaña uka. Jisk'a pueblokïnpi ukaxa. Wali, kuma hasta uksat aksat tantachkasipxi, qalanak irt'at ukhama. Kamacharakansa kunarak pasisti sasa. Aka warmista. Jichhapï saraki uka warmixa. P'inqas hasta ajanusa. Larima ukhamaraki uka nayraqat, uka jaqinak nayraqatana. Familiapasa. Khitirur jiwañ munapxarakis, khitirurak upjañ munapx qalampis sas. Ay, nar amigaxanak uñtanitani. Ay, suegraxa inas uñjarakchitani. Wawanichinkusti, wawaxanaka uñjarakitani. Chachapa inas utjchïna. Chachaxa uñjarakitanaki. P'inqapiniw jupax pasarakïna. Janicha? Jani p'inqakïkan. Jiwaña, jiwañar puri. Jupa warminakarusti, qalampiw upjañchixaya. Kunatix jupa ist'ikixa. Uka Tatitun juicio jupa puriraki. Uka jiwañaw puriraki chuymaparu. Ukapi wal importantexa. Yaqhipanakasti uka, yaqhipanaka janipi ukham aliqasta jakapxaraki, janiw kunas jupanakar purkarakiti. Jupanaka ukatpi jan qhispiyasiñ puripkarakiti. Janipi Tatitun qhispiyasiñp katuqañax purkarakitixa. Ukan malakiskaraki. Narsitcha. Khitisan ukham juchanchasisan jakix, khitis, a ver. Khitisan nuwasis ch'axwas jakix. Juchanchakisiñäni sas. Janiw ukhamäkiti. Inas ukham jakaraksna. Khitis sañap khitiru. Igualakitan jiwasanakax q'añu. Khitisan juchan jakpacha, a ver, nar apanipxamcha. Ukampi maynix sapxarakix, janipi ukhamäkiti. Jesucristosti, kunawsatix uñjix, kunawsas chuymasar purinix, chiqpachapini. Kunatixa wali jan walt'äwi ukha. Juicio purini. Tatitun mandamiento tuqiw. Kunatix Tatitun justiciapi, ukasti qhanstarakiniw. Romano thaqtaskakiñäni. Romanos qillqata 3. 19. Kunarakisti jiwasaxa judionakatsti jupanakat sipansa juk'ampi sumapxtanti, janiw kunjämatsa, niyaki q'añanchañatxa judionakasa, jan judionakasa, juchankapxatapa. Janiw maynisa justkit, khitisak parlaski. Apóstol Pablo saskaraki. Jiwasast mejoratanti, jiwasax igualatanwa. Gentilapas, judiopasa, apostolopasa, discipulonakasa. Jiwasax sumayatanti, ukat jiwasax qhispiyatätana. Janiw utjkiti kunasa, jiwasanakasa. Jupanakax juchaniw sasa. Jiwasanakax juchararakiyätanwa. Jiwasasti Tatitut jayankarakiyätanwa. Jiwasasti wali jayankayätanwa. Tatitun khuyapt'ayasiñapata, jiwasax katuqaraktan qhispiyasiña. Ukatwa, ukat jan utjkanti maynisa justokanti. Jiwasasti disintinti Adán uksatarakiyätanwa. Janiw mä justus utjkiti. Inakiw jiwasax ch'amacharakiyätana. Yatiraktanwa, leyax khitinakatixa uka leyinakampi ukanakaru parli taqpachani amuyk'ipt'apxañataki, ukhama taqi jaqinakax Diosar maldicionar puriñapataki. Kunats Tatitux aka ley apayanïna. Uka lakap amukt'ayañataki. Kunjams uk amukt'ayaspa. Janiw jumax lunthatasïtati, janiw sum uka falso testimonios churätati, janiw inak Tatitun arsütati, janiw jumaxa kuns uñacht'ayistu Tatitu. Kunjams jupax aceptayañ munistux. Nayasti aka mandamientorusti contrariorakïtu. Chuymaxasti mayjawa kunatix qillqatäki ukaruxa. Janiw nax imañ puyrakti kunatix mandamientonak uka. Jumax sumätati, jan ukax janich jumäta. Maynix si nayax suma jaqïtu, leyax kamsis. Amukt'am siw aka leyax. Janiw jumax walïktati. Mala caratawa. Nax sumastxay. Nayasti. Kamsis Tatinurupa. Amukt'ayam sixaya. Amukt'ayam. Jiwasax mala cara jaqïtanwa. Khitis akankixa, sumäqinaka, jan ukax jan sumäqinaka. Jumanaka taqpach khitïpxtasa. Amparaytpan khitis suma jaqi uka. Na mala cararakïtpi. Khitis suma, suma. Jan wali. Mala cara jaqi. Na mala caratwa. Chiqpacha. Kunas kamsañch muni. Janiw Tatitump kunakis. Jupasti jithiqtatan Tatitut. Janiw kuna sumasnat mistkaspata. Nax wali engañir jaqïtwa. Mä tawaqur parlaskayäta. Kunarsatix. Jumatix enamorarañ muntaxa, mä yuqallampi. Kunarsa jupax arsutam suma. Nax suma, wali suma waynuchüt sas. Mä nayampis kusista jakäta. Na munarakima. Khitirus jan mukt ukham jumar juk'amp jil munam sas. Jichhasti yaqha waynasti kunjams juparux arxir, jan wali uñaqani, jupas lik'isit, apax kamsis. Tawaqu, juma nayampiñap munsma. Janiw nax walïkti. Na delincuentïtwa, nax asesinïtwa, nax jan wali jaqïtwa. Janiw na khitirus munkti. Nampiñ muntati? Khitis chiqpachi. Nayrïri jan ukax payïricha. Uka urusti. Wali sum arxaytuxa. Wal jan walparka. Khititix jan walparki, ukamp sarnaqarakiristi. Tatitun arupasti jiwasan chuymap apsurakipi. Janiw chiqpachiskiti, jan walt'äwi sixaya. Ukatpi sufrirakix. Uk 15, 14, jupanaka uk wayna tawaqunakasti estudiaskañapini. Kunatsa wawan mä iyawstapi. Jan walt'äwinpi jumax iyawstax. Ni chiqäkänti ukax. Jan jumax ist'amti jaqiru. Jumasti iyawsañama. Tatitu kamsisa ukak iyawsañama. Jumasti amuyraksa. Khitis chiqpachi. Khitis uñt'asi Tatitun arupata. Jumax kusita jakasma. Jumax iyawsam. Janiw walikätati. Janit ukhamaki. Ukat wal sufripxaraki. Ak leysti apaynir uñjañataki. Wali jan walt'äwinaka. Romanos qillqata 5, 20 t'aqa. Liyisti churatänwa juchaxa juk'amp uñstañapataki, ukampisa kunapachatix juchax juk'ampi utjänxa, juk'ampirakiwa Diosan khuyapt'ayasiñapaxa utjaraki. Kuntakisa aka ley uchatäna. Kuntakisa. Kuntakisa uchi. Kuntakis churpachistu. Nayasti amuyarakiyätwa. Juk'amp uka apanukuñataki. Juk'at juk'at tukusiñapatak jall ukham nax amuya. Ak pastoran, ak ullaran ukas nasti. Kunjama, kunjama. Nar yatichapxarakitänwa. Aka mandamientonak phuqtän ukas. Juk'amp juk'a juchanikiyañäniw jall ukhama. Juk'a Tatit churarakiwa. Juk'akiñapatak juchanaka, jall ukham amuyayät nayax. Uka mandamientonaka, ak ullart ukasti. Aka juk'ampi utjañapataki. Mayjarakipï. Nayax phuqhaw sixa, juk'ampipï utjarakina. Mä janiw waliktati. Phuqhaw sas, janiw malakarakati. Mä estafadoratawa. Janiw estafadoratawa. Na adulterotawa. Janiw adulterokasmati. K'aritawa. Ukpi q'alpi qhanaru apsurakix. Chuymaxata. Janiw jumax malakarakiktati, estafadorakïtawa. Umir jaqi. Juma jan wali jaqitawa. Taqpacha kunjams nar jaytitu. Kunjams uka ley jaytjitu. Ley kunjams nar jaytit. Q'añu, jani suma jaq ukham jaytit naru. Nayarukiti, q'añu, q'añu jaqi. Jan wali. Ukham aka leyix naruxa jaytjitu. Uka warmisti. Uka qalamp k'upjañawa. Qalamp k'upjañawa. Jupax qhispiyasiñ amuyasinpi. Jawq'apchitani. Inas mä qawqha qalamp jaqtapchitani. Aynas jumax wastatix lurataxa, uñjapxäm ukhaxa, katupxäm ukhaxa, ukhampachpa. Janiw ukhamax salvaskatatsa, ukürusti. Jiwañapawa sapxiw jupanakax. Kunjamtix katjkiyall ukham. Kunjamas jiwañkam. Ukampi prustux uka leyinxa. Uka lobonaka monten utjki uka trampanaka kunjamas. Mä resortempjam jall ukham uchartaxaya. Uka kayupanakatpï katurakix. Ukat mistuñpi lobo misturakix. Juk'amp, juk'amp, uka trampa kamachis. Juk'ampi achuntarakix. Juk'amp may unxtaskaki, juk'ampi achuntaskaki. Kamachxis. Ukhamakipi kirasxi, jan unxtas uka lobox. Iskapañ muni, jani puyrkiti, jiwaxakiwa. Uka trampa rat, uka achakuna katjaraki. Jupax wali iskapañ munaraki. Juk'amp juk'ampi juparux limxatarakix. Liyi ukhamawa. Kunastix katjistuxa, janiw jiwasa tijkistuti. Janiw tijkiti. Jani iskapañ puyrkarakiti. Janiw utjkiti, janiw utjkiti. Uka. Umatix ukar puritaxa, uka liyiruxa. Jan wali. Jani iskapañ puyrkätati. Janiw qhispiyasiñ puyrkätati. Ukampi, uka propósitopax aka leyini. Juk'amp juk'ampi, juk'amp juk'ampi jiltañataki. Tatitu munasiñapasti juk'amp juk'ampirakiwa sartarakïna. Kunastix jiwxi walit qhispiyasiñaw puriniraki. Qhispiyasiñaw. Hermanaka. Jiwasa taqpachanipi uka mandamientonakjam phuqkaraktantixa. Kunjams jiwasa jakañasana, jiwata. Inas qalank'upjata. Uka familia nayrax p'inqachata. Jan walt'äwi. Uka warmix wachuqach lurkan ukasti. Khitirurak uka k'uphañ munapx sas inas taykch'ipax. Ukat uñiji. Ayuqch'axarakisa sas. Pax kamsanisa. Aka p'inqasit, aka warmisti sas. Kamisaraki. Ay, tata, janipini walikiti sas. Janiw uka warmir khitisa khuyapayañ munkanti. Sapakïnwa. Kunanti ukankana. Tatitun munasiñapawa, chuymapar puriraki. Amén. Tatitus uka ley jiwasa. Chiqpachapini jiwasanakasti Tatitump jikisiñataki. Janipi jikiskaspata. San Juan. San Juan qillqata. Phisqir San Juan qillqata. Kamsisa. 25 t'aqa. Qhanakwa sapxsma, urasaxa puriniwa, jichhpacharakiwa, jiwatanakaxa Diosan yuqapan arup ist'asinxa, khitinakatix ist'apkani ukanakaxa jakapxaniwa. Khitis ist'aspa Tatitun, khitis Tatitun arup ist'aspa. Khitis katuqaspa. Kamsisaka Tatitun arupax. Jichhawa, jiwatanakaxa ist'apxani Tatitun arupa. Jiwatanaka sixaya. Khitis uka jiwat jaqix. Khiti jiwat jaqits parli. Khitis jiwatax. Chuymasan jiwataki uka. Kunjamas uka jiwataxa. Chuymaxat jiwañapachpa. Uka Tatitun juiciopaw puriniñapa. Jiwaña. Yaqhipanakanipi uk sintkarakit. Lamentaciones qillqatan kamsis. Kunatsi churunaka jaqinakax jan walt'äwinakapata. Jan walt'äwinaka. Aka mundun jan waliki ukatpi, ay. Janiw khitis. Kawkhankäsnaya ukata. Kawkha jiwa uka kawkharus sara, kawkharus almaxax sarani. Nan espirituxas kawkharus sarani. Janiw ukat jaqinakax llakiskiti. Jan ukasti jaqinakax, ay, wawaxa jan walikiti, aka problemanaka utji, aka janirks walikiti, ukanak uñch'ukiski. Khitisa jupa pachpata llakisi almapata. Janiw ukat, janiw khitisa. Janiw khitisa. Janiw khitis taqiskit ukatxa. Jumasti t'aqhisimay. Kamachañapas. Juchapata sixaya. Tatitut jayankaraktsa. Jan qhispiyatäka ukasti. Chur qhispiyatas. Kawkharurak. Aka mundo jani segurokiti. Jan walt'äwinak kuna accidente jiwañanak kunayma. Jiwan ukas kawkharura sara. Ukat jiwasaxa llakisiña sarakiw. Llakistanu. Janu yaqhanakat llakistan jiwasaxa. Jiwirisi. Jiwir jaqisti ist'aniw sixaya. Khitis ist'ansa. Khitinakatix jiwatäkwanakaw ist'apxani. Tatitun arupa sixaya. Khitit ist'kani jakaniw sixaya. Kunjamat jiwasax wiñay jakañanïsna. Ist'as Tatitun, kunasa Tatitun evangeliopax. Corintios qillqat thaqtapxam. Corintios nayrïri. 6, jalja. 6. T'aqa 90, 10, 11. Ullarapxarakiñäni. Ullarapxañäni. Janit yatipkta. Katupxtati, hermanonaka? Janit yatipkta juchar jaqinakax jan alaxpach markxa jan sallqasipxani, wachuqa juchan sarnaqir jaqinaka janiwa Diosan markaparuxa mantkaniti, ni yaqha Diosaru yupaychirinaka wachuqa jucha sarnaqapki, chacha puramp wali sarnaqapki, lunthatasirinaka, mich'anaka, machirinaka, masipar parlirinaka, sallqañampi sarnaqiririnaka mantkaniti. Jumanakatxa yaqhipanakaxa ukhamarakiyätanwa. Ukampisa. Aka kunjamat jiwasax akatan uk yatsnaxa, Tatitun uka liyapayanki uka liya, jani mantkanit siwa, uka jan wal lurir jaqinakax. Walja jan walt'äwinaka. Walja jan walt'äwinakpï akan arsuskarakix. Yaqhipanakasti, payana, kimsankcha, taqpachanki inasti yaqhipanakax. Janiw nayax maynikts ukan taqpachanïtanu. Janiw 9, 10, 90, 10 nina mantktsa. Jiwasa taqpachanipï uka mandamientona, jiwasanakaxa t'unjaraktanxa. Jaktanwa kunjam muntan ukhama, janiwa jiwasax Tatitur thaqktanti. Ukhamayätan jiwasax. Uka 10, 90. Mantapxasmat alax markaru jani mantapkaspat. Janiw mantañ utjkiti. Purirakiwa jiwaña. Kuntaki aka mundonas qhispiyatätsti. Janixay walïkstix. Yaqhipanakasa. Naya infierno sarañakït sarakiwa. Khititix aka hermano. Uka apostolunakasa. Kunjams jupanakax santo, justo, salvopxäna. Janiw na purirkti. Uka 10, 90. Ukanakaruwa Tatitux juicio puriyaniñ muni. Jiwasax ukhamätanti, janich ukhamätan. Janiw jiwasax alaxpachar mantañatakixa walikayätanti. Kunjam muntan ukham jakarakiyätan. Ukham jakasipkakiw. Uka 11 kamsisa, taqpachani junto ullarapxarakiñäni. Jumanakatxa, yaqhipanakaxa, ukhamäpxarakiyätawa, ukampisa jichhaxa, q'umachatäxaptawa, Diosarusa katuyapxaraktawa, Tatitu Jesucristo sutiparu ukhamaraki Diosan qulla ajayupampi tuqiraki. Uka apóstol Pablos uka iglesia Corintior kunjams. Ukham ukhamäpxayäta jumanakax. Uka jalja 90, 10 jall ukhamäpxayätaw sas. Kuns ist'apxän uka. Chuympanakaruk juchaw purina. Juiciorakiw Tatituna. Uka jiwaña purkhu. Tatitun khuyapt'ayasiñapawa puriraki. Tatitur yuspagaram. Tatitur yuspagaram. Jesucristowa jiwañapampi, wilapampi. Uka q'alpi, hasta uka q'ala imantxaraki. Kuntix jumax jan walurkayäta ukxa, Jesucristowa uka. Jichhasti? Janiw ukhamäxtati. Jichhasti? Iyawsaw tuqiwa, jumaxa. Janiw juchararäktati. Janiw estafadoräktati. Janiw kuna jan wal yäqktas. Jichhasti kunatas. Jichhasti justificad, santificad. Q'umachata, q'umarakïxtawa. Khiti tuqi. Khiti tuqi. Jesucristo tuqi. Amén. Wali suma ukaxa. Kunjamar jan wali jaqi, jan k'ari, lunthata, kuna jan uñtaw luririnak jaqi. Tatitux siwa. Jichhasti. Jumasti justificatätawa, santificatätawa, q'uma tukuyatätawa. Jiwasayätanpi uka jaqinakaxa. Tatitus, jiwasar q'umachawayxistu, jiwasar justificawayxistu, q'umachawayxistu. Janiw ukhamäxaptat sixaya. Amén. Q'uma tukuyatäptawa, justupxtawa. Suma perfecto jaqinaka tukuyata. Khuyapt'ayasiñap layku, nax jiwtu. Nax uka cruzan jiwta. Jesucristo. Ukapi qhispiyasiñaxa. Uka jan walt'äwi puriñapa, chuymaparu jiwañapa, puriniñapaw. Jupax uñtañapaw Tatituru. Jan jumax iskapam Tatitun kulirapa. Puriñapa. Uka juiciowa puriñapa. Kunas puri. Chiqpacha. Khuyapt'ayasiña puriraki. Janiw juchararäxtati. Wachtata ullarañäni, jumanakatxa, yaqhipanakaxa, ukhamäpxarakiyätawa. Ukampis jichhaxa q'umachatäpxaptawa, Diosarusa katuyatäpxaraktawa. Khitinakarus aksixa, khitinakat iyawski ukaru. Naya ukhamayati, jani na ukäkayati, sapxi yaqhipanakaxa. Janiw purkaspata. Aliq, uka aliq istiki, amuyuki purirakispa. Nayax jan waliyätwa. Janiw nax Tatiturus taqkayäti. Nax jakayätwa. Jan wal lurasaki. Kunas jaqix. Uka mä máquina fabricamäkaspa juchat lurañaki uka. Janiw kunas jupat mistkit sumaxa. Kunjamra alaxpachar mantasänsti. Nax phuqha mandamituna puriw sas juk'ampi. Ukatwa aka munt jutarakïna. Tatitu aka jutaraktwa. Aka munduru. Jumana munañam luriri, phuqhiri. Uka nayraqat apanukxama, aka qhipaki uk ucharakimi. Apanukum nayraqataki uka. Mandamiento. Janiw uka mandamiento tuqit khitis qhispiyatäkaspati. Uka nayrapak janiwa khitisa q'umachaskaspati. Jupanakasti juchanchasxarakiwa. Tatitu, awki, apaqjamay ukxa. Uka Tatitux apaqarak uka. Uka llawintxaraki uka arca pactoki ukaru. Mä tapampiwa. Uka propiciatorio sata ukampi, ukapar. Pä angelanaka. Janiw apsuykiti, wachtata. Uka pacto apsuñataki. Uka leyiki uka. Apaqam uka nayraqataki uka. Aka qhipa amtäwi uk ucham. Aka qhispiyasiña, khuyapt'ayasiña. Ina ch'usataki, amén. Ina ch'usataki katuqapxañapataki. Jani jiwasaki, jani jumanaka kuns lurapxañamäkiti. Jani jumanakax q'umachisipxapki. Janiw khitis. Jumanakax sum lurapkasmati, ni lurapxañamäkisa. Jumax amukt'am. Nax sum kuns lurarakiristwa. Amukt'am. Janiw kuns lurkasmati. Jumax kirasim ukharu. Jesucristo wawaxawa, taqi kun lurarakini. Kunjam saqikirxa. Jan luramti si. Llamkt'ami. Mä akham katunsimampara. Janiw uñjkituti. Tatitus. Amukt'ama. Akham jan unuqtamti. Amarux chursma mandamientox tuqima. Janiw puyrktati. Jan kuns luramtchax. Nayaw lurä. Jesucristow luran taqi kun. Kunatix chiqpachakiw. Kunas chiqpacha. Uka taqpach juchanaka, aka munduna. Juchanak apaqnaks wawa. Juchamasti p'amp'achatawa. Warmi, janiw nayax jumar juchanchksmati. Dios pagar, Tatitu. Warmi, iyawsañamaw jumar qhispiytama. Tatitun Jesucriston arupawa. Juman obramaw saltam siskaspathaniwa. Suma jakäwimaw jumar qhispiytam. Iyawsañama nayaru ukawa jumar qhispiytam. Juma nayar iyawsista ukata ukawa jumar qhispiytam. Iyawsañ tuqi qhispiyatätan. Iyawsañ tuqiw jiwasaxa qhispiyatätan khuyapt'ayasiñap layku. Amén. Khitinakas qhispiyat chiqpachapini. Khitinakati iyawski ukanaka. Khitinakati iyawski uka. Tatitun arupar iyawsapki uka. Janiw ukhamäxtati. Uka jan waliki ukaru. Jan wali juchan jaqiru. Mä justutu, santo, perfecto utawsas. Ukapi Tatitun munasiñapaxa, chiqpacha. Uka Tatitun munasiñapasi. Aka chuymasanpi ukaxa jakañapaxa. Jumasti? Tatitutaki jakañama. Jumax kunjam jakata ukhamaki jakaskarakita. Wachtata. Romanos qillqataru. Nayraqat Romanos ullartan ukaru. Kunarak jiwachasti Diosaru siñapat ukaxa, liyisti janiraki jiwasaru kuna munañiki ukaru. Tatitun khuyapayasiñap nayraxanktana. Yaqhipanakasa janiw leyinxtanti si. Juchanchasiskaksnawa kunjams. Kamsis Tatituna, kamsisa. Kamsasnasa. Juchanchasnati janiw leyinpixtati sasa. Janiw ukhamäkaspati. Janiw ukhamäkaspati. Janiw ukhamäkaspati. Jiwasanakasti. Janiw uka tunka mandampi nayraxankxaraktanti. Jan ukasti. Tatitun khuyapt'ayasiñap nayraxankaraktana. Juk'amp jilawa, uka Moisesan leypatsa. Khitisa? Jesucristorakiwa. Jesucristowa jupawa irparakstu. Kunatixa arupanak tuqi, iglesia tuqi, siervo tuqinaka, jiwasanakarusti irparakstu. Juk'amp suma uka Moisesan leypatsa. Juk'amp jila. Tatitu wiñasiwayasrakstu. Wiñay jakañ churistu. Jesucristowa. Amén. Janiw juma leyipxtati. Jiwasi alatar. Tatitun khuyapt'ayasiñap tuqi alatarakïtanu. Munasiñ tuqi. Kunatix justiciaki ukata. Iwa, janiw juchanchas, janiw ukhamäkiti, janiw siwa. 16-ninkam sisa. Jumanakatix juma esclavorjama, uka esclavosti, iyawsiri uka patronaru jall ukhamarakixay. Iyaw ist'iritap laykusti, sumataki, jan ist'añatakisti justiciataki. Kunam suma jakañ munta. Qhispiyataxta ukat kunam jakañ munta jakam. Jumax ist'asat jakañ munta ist'arakim. Tatitun. Aka tati ist'asa. Aka justiciataki jaktaxa. Jiwañataki jaktaxa. Jan walt'äwinaka. Jiwañas purirak. Kunas hermano jiwix. Qhispi. Ukham jakawaraki. Kuntakir ukham jaka. Na apxakayma. Aka. Jan walt'äwitaki. Nana justicia. Na apxam sas. Maw jakañ muntat juk'ampi. Jakañ munapxtati. Amén. Kunjams jakañasax. Ist'asa. Ist'asa. Na ist'astxaya kunatix Tatitun qhispiyasiñapaki ukxa. Jakäwiman ukhamaraki. Ist'asiraki. Amén. Tatitun wawapanakjama. Janiwa jumanakax rebeldian jakapxañamaykiti. Kamsis ukatxa. Tatituru, jumanakax esclavopxayatawa inas juchana. Ukampis niya, kunatix jan waliki ukaru inas. Kawkharut jumanakax entregatäpkta ukaru. Tatitux kunas entiendixsa. Mä doctrina uksaru jiwas churarakstu. Culto ist'askasa Tatitun arupa. Kunjam jakañasasa. Khititakis jakañasa. Chiqpach arun tuqi jakañataki Tatituwa. Ukatakiw qhispistu. Ukatakiw qhispistu. Tukuyañäni. Jiwasax qhispiyatätanwa khuyapt'asiñap Tatitun uka. Khitinakas iyawsapta ukar aptapxa. Inaki jiwa ch'usataki jiwasanak qhispiyatätan. Taqpachan justutan. Aptapxam. Tatitun munasiñapa ukax. Uk iyawsañasa. Evangelisti. Ukpi taqpacha jaqinakaru jiwasax qhanañchañasaraki. Jan juchanchasimti. Jan juchan jakamti. Jan Tatitut jayat jakamti. Tatitutak jakam. Kakamawa. Kakamawa Tatitun arupa jiwasaxa.